sim ta ve. Hiche thilsoh hi ahile, ka lou bolnau mama ka thilto ahi. Tuin thusim na ngai pan tau hite. Akum vang kahe tapon, ka neo lai kum 10, 11 kahi lai u ahitan. Kei toh ka upa toh ka naote toh, ka paneo teni toh lou a kache uvin. Hiche ka lou kache nauva chun ka paneo hin jong jan le hin, mi vom khat hung lut jin, bu bel ho, me bel ho, ahung khoi ji atin. Thusim tabang ana sei, ei chun la na kitahsan lou hin, hiche chunga kache chung uva chun. Keiho jong bu kalhun lhun uvin. Lou a chun kum tauvin na katong uvin, nilhah, jan khat hi na katoh chai chai uvin an kaneh uvin. Kaneh jou uva hi keiman u le hin. Jan khanga hi milen pa chu hung kit in bu bel chu hung mei kit tan ahi chu. Chuchu ka paneo in. Ama chun ama poset mu le veu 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 vin chu bu bel a khat kit tai chu atin. A-o ging lou chun asei in ahinla. Abel gin ho chu kajang kavet u le la kamu mong mong pouvin kadat ma tho uvin. Kei chun la ana kitahsan lou, thusim mai mai a sei ham kiti hiti chun ana um in. Aumdan chu ama chun amu hi dan hin, jingkah langa chu bu bel kavet u le namse deh duh jeng. Ni thum ni li bu kidalha a, aum ho banga chun aum doh leu jeng in anamse tan chu. Chuphat in kadat mama ma jeng uvin. Chulou a chun hitia chu thilsoh jat chom chom ka paneo te hin ana toh ji uvin. Keiho kache chung vang chu hitia chu katoh uvin, ama jong tisa behseh in. Chuphat na hin keiho jong akum thah langa hin lou mun chu kahin khel uvin, lou sah langa kahin bol uva hi aphat in chutabang hi kahin toh kit tapouvin. Datmo um tin chulai tah chu aumdan chu chulai tah chu. Ga thi dinga chu, ka tui thalna ji ta chu ane acheng um hi dan hin, chia chu kana tu jing keu hi dan hi te kilom in ahi. Tuin thusim anina kha ana ngai u hitin. Hiche thu jong hi thilsoh mama, keima ka thilto tahtah ahi. Hiche thilsoh hi ahile high school class 10 kasim lai hin, boarding a ka um lai. Kasei ma bang uva, kaloi ho toh birthday a jan khat a kapotdoh nauva kathilto ding ho chu kasei tauvin. Hiche hile, chujou lang peh a kei kachanga, boarding a kona aloi ho potdoh le khat, hiche chunga hin koimacha thanom pouvin. Keiho khu chu nai chakhat ahin, ka school kainauva kona chu boarding a kahung chedoh tan. In langa che ding kati le, che jan a chun lha jong avah thim thim jingin ahinla. Kei jong chu in lang kajon chelchel tan. Pung 11, 12 ho ahung hitan. In kalhun a hi pung 1 makhai ho hung hitan. In kati a kakou kou le eiho mu pon lha jong la vah chep chep in mi avah jong la kimu ding hin. Chuchunga chu kaloi kapai katip jouse chu la koima la hung potdoh nom tapouvin chun la chu. Chua hi kei kahung kile a hi a le. Ka inkoten jong, kakou kou a eiho lou phat chun kile ding kati tan kahung kile na hile. Keiho in lutna koma chu kihei koina tah khat um ahin chulai kihei koina tah kan pha ahin. Alhang lang chu thingphung lentah khat, Vicks thingphung lentah khat um in alhanga chu, tui ngakul tabang um ahin, tui chu kang thei mong mong lou ahin, acheng um ahin, asei dan uvin, chulai muna chun acheng ana um in, chujou a kei chun lhavah chep chep hi a chu ima la kichat la kinei lou chulai a chu kahung kile a chu, chamun kan pha a chu, keiho in lutna kom ho kei nu chu, hung kaltouna kom chet a cheng te chu lang va in ahin, lang va tho akiget uvin. Kei jong chu ima helou ta a, chulai mun chu kapha chu kaga kihei a, boarding lang chu jut ding kati le. Sung ahung lengin, kanung chet a hung lengin, kakoma lang va chu an khan pang an ting na, ale anei tia nahet ding ham kati le. Ahe kit poi. Kadat ma tho a kihei le le in lha vah jeh chu koima la kamu kit pon mi jong kimu thei hin. Chun lha chu full moon jan ahin. Chujouvin. Kei jong chu kadat mama ma jeng, ale koi jong sai do katin. Kaga kikhat. sah le le in. Chua chu Vicks thingphung umna lang chu kavet le koima kamu kit pon. Chua chu ima ahilou le ganhing tou hin ata katin. Chua chu kache phei kal ni kal thum kasun kit a hin ahung leng kit in, chuvang chu kamasang tah ahung le kamit tah kamu hi sung vang chu. Ahung leng kit in, ikhat te lang vang chu pang tan kha kit in. Ale, in nei tin het dem kati le he kit pouvin, kadat ma tho in. Chuphat na chu kaning kakom la kavet le koima kamu kit hin, dat ma um tah hin, kalungdong kei tan. Chua chu kati hung ja thim thim, kati mul ho hung kilip la la jeng in. Chuphat, ahi, hiche kium sot le phalou ding ahi, kikhul sot le phalou ding ahi katin. Kei jong kahung kipat doh in, sung jong chu ahung kisep pen, sung jong chu kakhut tah a kakhoi le sung mong mong ahi. Ale kavet le koima kamu lou, mi um dem kati le. Ale pung 1 lang 12 lang ahi, koima la vah talou. Koima la um talou, gari la khat cha jong lhai talou ahin. Chua chu kei chun, chuvang hi le, ai khat um tan hite kati mul hung kilip dan ho chu. Chuvang hi, akisei sei te hitante katin, kei jong ima thutam gel talou in, kahung lhai tho jeng tan, kan dalha mun, chulai mun kan dalha in boarding kalut in. Kei jong kadat ma tho hi. Ahinla, ajing langa kahung a chun among mong in lang kakile a chun, kathilto chu kasei in tin le, kakhosung mite uvin chun, chulai a chu acheng um ahi, tui jong hi kang thei lou hin het lou ham, acheng um lou a le tui hi sot a kang dei tapou, kilha lha jeng a le aputna um lou, aputna la kihe lou, chi tui hi kang thei mong mong lou ahitai atin. Kei jong chu kadat ma lheh jeng in. Kei bouseh in kana tu hilou, jan kholai vah ahat ho jong ana tu dan ahi. Kakhosung mi uvin jong atu jap jap in mi kamu ji uve ti ho bou asei uvin. Dat ma um hin. Tu hin vang, khang kikhel dungjuiyin, kum le lha kihei dungjuiyin, chulai mun chu tui jong akang tan. Chule mi jong acheng tan, chulai chu in mun in anei tauvin, achunga lei sangtah in akisun uvin, in mun akisah tauvin ahi. Kakipah e, hichan chu hitante thusim abul a pat a nahin ngaipi jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Hiche channel hi like le subscribe nahin bolpeh uvin lang, bell icon nahin ki-ol uvin lang. Thusim ahung ki-upload seh le, angai masapen a pan, napan got na ding uvin, kahin tem uve nabonchauvin. Hichan chu hitante, moltah isei nau hijongle, abul a pat nahin ngaipi jiuvin, avel vel a kipna chung uva kipa thu kahin sei e. Aban video kit le ana kimuto kit tau hite.